Top 5 amatera 5 amakeneno kukegima moyo kalira bikone tenye basire moyo kalira makumi atatane basire Yekoraga chinsebere chamambia ninkoretere amateri au elinya nakusangamu naitwe masemo akachiziza tumwanchumo ligereria nonyorero requestawa asoko saboko tera kwao kera litukolia Jumapili 12 gwika chinsenye chamambia toma chakuligereria egesinga kyamasesenia gwesa molere amaseseni yao Amariogo yemeteni gabeireri chibwase amarwaire au nonya na yasinyire ase chinyagitari Super Medical Center egotoka somo chebosongo nigotokwegokeria kuruobo wenya wetrasa marioga yokurwase chinse chesko ngurwaria tora marwaire buna ulcers cancer asthma na yanda manke ayokoringori wa nech machine chaito ngoro cross mora daktari turwe company ya Super Medical Center egotoka somo chebosongo igangurwari tora marwaire amange ande karawa jine ntogwate chi machine chigo kumureka chiaro ranki kerobe chigo kumureka umubero umugima gwansero umutumba kainse na ichigo toteingi kerobe amarwaire tiobwate twamanya kwa mariogo mwana abani machine yengo murekera yarora mejando kiabwate twaba mariogo itongo ikale mbali neba no mochio keroka neba ngirigori cia marioga ito nabako gwikera neba Mombasa onya koro ekara wakire simu na bukurwari ikasomo chobosongo ase stage echigari otwakire simi ase chinamba chiko bwatia 0737746368 gose 0712526764 abantu abange baeteire gana inde babwenire igoto twara buoba bunde bwense akara bwachire use kwaranyura mariogo munaria nyagitari kwangire koigubia moroire munaria ale chronic nkonyarwari tole ayumwanju wegeta sini kya Ndizi TV nabo gutubwate gwetera senjera y'umutandao ya www.ndizitv.net iryo guturigireria na boigo gusonje mirubiri yito chinsemero 24 nyaranka nabo gusonje gwetera sesimi yao yakoboko laptop smart TV iryo wegokie Ndizi TV obwanso obumagusi Bibina mwana neema zako bibina kati yetu bibina Buyakegema omwanchwa omorigereria on Ndizi TV ne rugwantu gumogusi omerana na nje Julie Kerubo asomoroberio gwimisa Jumapili guchakera chinse 10:30 mbakense ya moya maragoba nimbe ngokoretera emeroberio ye kanisa muna yarenge boigo atano amatingu yemisa bwate tariki tomocha omogusi ine kwabiri gukuriye skuru ngiya asura abikira umwana wo chingekero chingiye cy'amasomo bono skuru ya Sister Michaela Girls Secondary School yuko tukase bara ya Kisi Oyugis angena Cardinal Tunga High School no Socho naryo lichibuliao niko babwate birasi biya ebigare asabana bagosomera buya ebyo bire bicenu asibuko babwate nyomba cyo kurara chingiye nande chinchenu kirage aboro kiko bagosoma se skuru ye niko bali abacenu naboigo babwate chimbo chingiye kirage abali bagosoma se skuru ye niko babwate bamanyi bigoro ase otawwenga mwano takonyora semi chingiya mbabwate computer lab eyurengiya asabana bagutumeka chi computer kwemanya naboigo gosomera mbabwate boigo science lab asabana bagokora megilivige science eyubwate ibintu byonse asumwana waranyara ubumenyi bw'igoro niko babwate library ngiya ase bitabu bicire ebyo umwana aranyore kisemi elyo asaserie asajaiga nigaragiya akomwana mazingira maya yogosomera niko bwigo bagukina chi talent cy'abana asibabwate scouts music group nemecheso ao
boigo nigo bagokinya omwana kebo Kristo asamange batari na kobakira esimi agirira moretu omwana anyora amasomo aigoro Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Narono mwanchu murigirira torena asentunda ya kaurana cha gote ya buli tangani Kiumbu Jumamosi unabotambe ga mwanchu mono tokonyara okwana mange tomulekera mange ane mono asensemeri ya siasa siri tukolia rana cha gote ya buli tangani ntokwana mange karabo nonde nabarai ane mono abana bodaboda obona barabara sector ya bodaboda aigase county ya Kisto kwana mange hamanga bereka kolekana manga bereka kwigwekana aibona situkolia mwanchu muranya ribagari ya bene onyara kubolia libolia onyara kubolia enkwana ndeyonse asenchira yokomanya mange gore sector ya boda boda gutakole biro moncho murigeria tigande tabageni bane gocha sole be manyekani re moncho gochaka na kuligeria mono embaka enogo na boigo tunyale kuligeria na wakoromoni igoro ya sector ya boda boda oburai amona enda mange kubwatania amone county ya Kisii wono tere chinga kichinyinge tigacha kurwa sensemeri ya rugari ntobwate oyo mobwa barai kurwa se county ya Kisii na bako manyekani retense mokia kurwa na boigo oburai mborobyo babwate asa sector ya boda boda kronto gochanka asemarwa ya bono asibedo Ndizi TV emanyekanya serieta asamarieta ni ngoro kwa Evans Matthias korwa ase sub county ya Kitutu Central kondo mwa chairman yoro karibu sana anda kana uko menyekana na kyokoro kwa kronto gochaka asemargoba yabono bia mono muraria samarieta ngoro kwa Moke Benjamin ondo mwa chairman boda boda korwa aliso mochusuneka bodi ya Umorenda karibu sana ndake na inche bia mona soko ngaliba bo muraria na injasa Marieta David Omonso igondo muri kyo monene oboda boda kurwaria so mucho itobosongo anderende seito wono tiante benche no mo nyagateni kurwaria Kitutu chache south all right wodi ya Nyakoya ekenyurukia Magena village all right yes. Asante sana mwanchu muri wono kwigure go abuna barai kurwa sector ya boda boda jo sangana borobo asemarogoba yabo no gutakole biro nchake na Matthias ingana yarenge gaiga enene ngane mwamu abantu batamaitira abana boda boda baraga nikumanya ningo president ya boda boda ime ya Kisii county omuraria kwa boriri swalirigi ya abantu babere bakuboria sama tukamange asensemo yobo president wa Kisii county Kisii county asensemo ya leadership ntobwate problem yoborai boda boda ito nebwato bukulikano yakogera ekero konya umuntu bune bono akoro kwa president kwasi nyugo choru kwa ene kya chorwa kulende ayo manyekane tebono iga oliba koroka nganere president yakoro chare direre bakoroka bakumuruka ya ikotari president igakoroka president tari president yakogera na hano nyendiri bonare ko president angelia abantu baito baitwa bakaumiswa angana sogete isiko akwane nganere president tikajisegi abantu twe mugete nandi tukaje gutanga abantu ababaite kagera umulembo gachagocha na tukalera national government gatokonya yes no muntu koro ku Matthias amone timu yaye tubata abantu bakoro kwa G7 abantu balia barabu bacho letu lakini nyegete sometimes ekara obora iburi bwacho ko bokongu baranga iga abantu baitonkumya bari barabu bakeruzia lakini oyo gutukoro ku president ngumo igwa koro ku president ndaburuka ceremonial president yeah na just to power na kyakata sasa obora ibuni president o morale rizwali ni ligia ogo chakwa ya se obo president obo inga kinere campaign chiabete maiga ekera ri campaign cyari cyo chora president ya Kenya nje igete igatuka kero mwana siasa gatwara interest yaye ekero to abanga tuchokora obo chori bwe county obo chore president
no inche natenete nganjiko boria lakini ekara natenete nganjiko boria egatuka intu twarukirwa abantu ba UDA abantu b'ekigwiri baro so abana siasa bagatumeka chinchera cyabo nabari bagateba nk'abantu abuna ba ekigwiri baro omaine abarayi bari ngo kinga kicho bagatosuguma isiko bakaruzinga no bacabora ibakikokora bagatanga nasi bajete gukora bole bagachaka rindi bagacana ikisegi bajete abantu kerazo kikorero bukorekana ubwabeirane n'abantu b'ekigwiri baro ntoganeri tugasoka so bagateba ngamba chora igo mungu oyi mungu ano yagatangazwa ngana re president lakini tokorra singe jumeshara tiyo na ndo tune kumnyoka busa tiga bara bagende lakini kare shida yaba umurayo chore tukisi town agachiaga agaunchuka akaba umunyama bagaswa kuri kuruti abamura bakaba kigasi bakabundisa ngegasirano wakabantu ikongwa kira abantu baito bachi7 ngambi ya mona singe jono bachore tuamo no mumuro yoyomo so abantu bari 10 batatu bakerusyo baro bakagendera nagunisimu ubona bo mine bo mangana bakama kuri recruit abantu kre stage abamura bane nande kara bawo stage bakonyora ayo gupinga gunisimu igo bagukorusyo tari chikura chiwako igo bakoreto muntu mungaba batebanga oyo nere chairman muna bachite kitutu chaje south bagachoro mu murondo yo mukabere vice chairman yane ekara chiko kana guni simu na mangana yebinto byaro korwa mu murondo yo mo akaretunga tegunere chairman akafandigwa akataligwa akakire stage bagatanga sonero mu chairman sonero murayanjete so obraibwa kisi bogatanta negesa kwekyo abantu baito bagasoba bono guitwa ondate yo gokonya umuraria nonye nije na ikere tunaba murabu chiguni bakangita bobe nkaminchoria mpako mumuratu urenge sabu studio nere no bazoku akarusukujiza mocha ya Johnson yo bono igana bari busaigo so guni simunja bete oyo kurukwe president time geti abantu toimugete nintwe ona kwabodi nintu toimugete tukachakogera bono omorembe uraiga na national government katubwatsimbia muno atara nda tambete ngira nego chaso oyo mubo bageni utegese studio anda kuranse me yatorere chibura buruchi okorekana ase county ya Kisii goro ya bodaboda anda kinkiro kwa ngoro yobora iwa bodaboda menye county ya Kisii bia mu rade seri bole kwa bole rigia obo tutu kwa no boro gwetera oyo to kwando burunge president Jared temanyeti tamanyeti role ya bune president asenge ju understanding e role president Jared ningo mojorete okay Jared nigato yakora ngageta kwa president ko kabana bodaboda bache bakachukura IBC borro omontai to kwa president osina kimoko robo cha bodaboda okay obo cha bodaboda mo kwate constitution keria association ne kwate constitution kugaba nga kichukura chiwako Jared karo to ko specific iga akere tu chukura ni chairman chichu ward the 45 wards na butu merenda ari magena to aka chikura aka chorune chairman igo chairman chiwa chore president okay lichi geriro roro tari chikoro sina bana boda boda banyene nilichi ko ba chite baka isaransa se ba isaransa te bakaro siri chiko liko ba boka banyene abambara bya bakonda ba isaransa se ba itema chiko abandaba n'abantu babera subura yibike kegetambe unabona kire sub county ne bwate ekater tigatoboro kichikater asenge njo mbana gwagiru kurandonsi so these people lakini nabarai these people bako ganda baisaransa ase kero baisaransa ase unabona kurubonjari to bwato mu muroyo mu mungaini sana obabogore dio bonge county jimokoro ku Charles oyagi oyo ne roko gando isaransa soli koli ka okama na machiko karajira na machiko bate kwa kawaida kero orumurai wa bantu ichiko kwa kuna bantu kuna batagete bakoreki barao so toko ganda su isaransa ora sire machika agora tenga na ramachi amachiko so lakini akarta machika yo mate ni mwanya bwati aiko bono ere muchando kya kore ero letra machika bantu banyitabire amachika ekara gocha ekaro gote magupinga o konyo le michande makongsan una ntu karo to tebe kene to etira mangana makongsan asingi jongo tema to gote na kidete to abodi na kioro bis na kiwa karo tuchukura so ekaro gote makubole maboli aya eba ko bekera narrative nere bakabwata ngabana bantu ba UDA oyo no muntu bosoro ego muntu bosoro bwantu ka uri baga arae so na kitoko boli nga osoro no mwana siasa ubusibu na mwana siasa ndo kwansi na karo mwanga iri no osoro ndu anga ine nande umurare basani bago tenga kana ngaba babana
kero umuntu nabakonyora bwata basani bae tofauti so kero batema ko bole maswali ya kia bangaba abakuro ni mugabana aba osoro batumete so kwanyora ngachi sigi cyabere kinyinge kirani necessary atsara gara sanse meyo ya siasa na kiri chikori ko tebe kero mugo chori president asemo ya boda boda ri chikori ko tebe iga elio ntuto tare sana satorosi lakini kuna chisa county kile usichi county kile chiko karama bana kwaro che nyamira mbako tobo chori kwabo ntubwate system kwanjira delegates baka chikura ine anjire number 2 tubwate system yenda batebanga abarundi bonse bakore chikura depending na resource chikora teki chiro number 3 obachore bongo kubotenenera oikobotenene babo robo ko nga chikure jiri chobo asiobu nobo maene so binde byose mbiri kubwate kora chiko karakana nini chikora ko tebanga kora gwachoro ko service biro dine myaka 3 after 3 years ananya kokobol ko re-elected all right ikigitari ko karakana unabona kurutu agate chikora president up to now kanga chikora jiri chakara indi mu agate chikora Mekisi county to agate 2021 yes mpaka boni ga 2024 bono kana ngumu kinyo katano chikora to agate oyorete lakini karo ko boli ngakitoko kanda chikura kya bangabo batumire no usoro ose batumire na omongi na donya yani nga ndibono to rebels all right so ne karo kota makoboli okogenda into details bona no mangana go chiranga yaya abana bumulengo gete mbagona tiko kara mbagona tiko bana team all right omonzo de ngisa sore timu tina inki yakogera mutakole tobo chori omutinyo gatano una kisi account go chora bara boda boda yes gente tanga ni chikura chito cha boda boda tuagete omwaka wa 2021 tarehe 17 kinyi 10 whereby richi komna ligo teba ni miaka 3 kora agende getina ndo choru na kusafu etamu ya kabere ere possibly chikule chikweneta wako mutienye 10 omwaka oyo tarehe 17 if God willing yes so inarenga kitugweneta waka chikura ndatebe nganga kinchiraera still this time asona tugwepangete neba yo wikia ya monye wanchire nabo still nando wakiri chikuroire igoni ngembwa to kwege na ngase omwaka oyo still this time all right ringa a challenge erororo omochando nora se boda boda oyo bweneta kuligereri waso gwagare sababu ningegenete ngarero ntosoka mambi tu akechikura omochando oyo nyagotigire pororo we will still be crying wana chisegi totabwa tichi omochando nora se boda boda omochando kyojora nsema ya boda boda okay yente tangani oyo abono nontete twere omochando ole tauni kaiga etobwate chigurupu isato ose kwanza gwetani ntobwate grupu ekoroku bosongo boda boda riders association yes Kisi town boda boda operators association and Kisi municipality boda boda riders and owners association so those three groups every group purports to have their leaders lakini 2021 into isaranga so bwagare chi group echikarangeri guchons piamo kero montaka bolio borai whereby chibodi chiarent twibere kero ya serikali ya chikorangwa okusana nankororo a body ya municipality yarenge ko led by Cyrus Muchumbe ne ya ito ya Kisi town yenge ko led by James Yoro bakarentwamo as a joint body elinde gokoro wasa maneri ogiri yarengororo so ekare body ya rentu bagasuguma chikura chigako batibona so muchandoba mbachi etikoligereri into details ba make sure nga chigurupu echi aita bagwenete kolifo kichons pipatie gurupu yemo as an umbrella pone kero bali twagenda chikura eyatokanga certificate ya beta faire bone yemo Kisi town boda boda operators association eyinero bono turatebe certificate twarwanira ne richikori ya ngoro batibone kero twabwa chikura bali bako kawaida omuntu nabako imoka nande asoe muina ari atebe na chikura mwagete nune chia muina Kisi town bono ntugu na maybe bosongo osasigete ntora lakini ebinango mbibete ngayo mochando yobera abantu bandi banyagotama ekero twa service ichikondiro oni ya togete nga abarayi bandi bali bachore tu ebanya kora boda boda se political party omuntu agosoa ataite ali asago sasi mage siasa
atete mwensi bimo twekeria gatonge kemo na boda boda kero muntu aba UDM baro aba simiombaro na these people democratically babwate rights chiao lakini ekero togocha sama ngana boda boda is just the business togweneta gosika biashara byeito siasa tuaya kaisikaria togocha boda boda bona ase biashara itune timu ya pone gaikera omo chairman ochoretu twachoretu abantu 10 omo chairman Dani Basio Mwando area Sabas vice ya Musondieki na inche David Omonse secretary omokonyo nya Peter Oboko treasurer nda Fairi Mauti Marieta Kamiri Vincent Mauti area Rafael omo assistant treasurer ku Alphonse Yongeli top security ya ku Keri Oliosa kagokonyo na Vincent Nyabuto spokesperson ya kwa Emmanuel Asiago ne coordinator ku Chafet Ogega Machani abantu abekero twacho ikomi abono bari mwachoretwe 2021 mokorera abana boda boda mubwate na sobwamo mokore gasi kabisa bono ekero yaika division sinjaro rekana lietandire ligo kwa G7 na G3 yes ndo wate G7 amali tirito igor sana G7 G3 abambara bi G7 G3 mbarabyaba well G7 ntobwate ngendo tokoroka grade 7 yes intubona tumanyete yaito G3 eri abombara buka maybe ekibara ikeru bare explain G3 yabona kiere why mwe kweroka the grade 7 well litangani ntakira abamura bari saruti abamura abunda tebe G7 kindo yo mobo abana bamurekero omwana boda boda nya kunyanyaswa baroche ngaya yamba kulina emeria yemo egochigo tuomera imugete kunyanyasa abana boda boda abo barenge abatigarite bono G3 yu yairanete gotigarite kunyanyasa abana boda boda egokore binde tariko bwatiri chiko twetu igo yarenge G3 ero mo chairman vice ya ne coordinator G7 bonere secretary vice secretary treasurer assistant treasurer top security omokonyo ne spokesperson alright abo bono bakuru G7 alright yeah andake Matthias inkiro chikirete abantu abayikumi bachoro 2021 abantu 10 totore G7 na G3 ingikiagara batatu beongoria korwa sensemeye na aba batano bari batigara sensemeye litangani nkora kwana buno mo chairman okitutu chache south kitutu chache south umate town ekara tore town ya ringitutu chache south tore tiga twatebetega sub county nengari ne town y'abantu nabange bare tiga toje bagetwaro burayi bwaye ubona tokoroka kisi town ubona stokonyora G7 yere egento kerirete abamuraba iga kutikana nche mono munenda ne town ngokorera aria naba nabarayi bane ngajete nane kalitangane burayi bwa kongete nane chembarangereti ngabatego ikoboro obachori bokorwe town obachori bokorubya bagachorwa abasaba yani aba 10 ekara bachoro 10 problem nere abetumuraria riri umate campaign njarenge abantu ekara bachiko so burayi bakanyoranga abana siasa bako bachira kero mwana siasa nabatagete norocherende ke umuntu nditayo tagite besa ono nenya kanite bagatigirira ngubwato busyo borito bakaroyo lego siabuya bakamujoin bakamanya gutaka mbai kunande muntu ndo kubuga nga nande nabwate muntu ndo mwa otatigoyo nali basoyete service yabo I like the G7 yo mukuru komunsa muna bande nabo bachite bagande nga tata nonye watu sugumete tokaenda azechikura a problem nera kyabantera atoke tole asetole imeiga kwanyoranga abantu basokire tutamanyiti faira na bale nemete yende bakara a problem kabasana gachanga mate yasa iyo na bara akungura kina antene nje bono gansinyire bonsi bagasoka bakurete babate bamari ari njanam ari goitukora nokobe karabasoka nkababona kimuroje bagante bieto gotulia torenga ibagukura guje ebikuro bikaba kisi town bikamanya gutahara mpaka sub county obo ibibo gaichora abana boda boda bagachandwa bakoroje munenje ne chairman mini mtetezi wa boda boda na abarwane siri ngana inji bacha kontenga na inji nkire ngati nkwana mbo baokora yona ikiri bare kora ngere binyere rake lakini mbia igo abantu aba 7 igo basogete bija na ubagerete. Why do you think a group mwatebire yasogete kando yachagete gucanda bana boda boda inki ekerenga kanengere keke
ekerenge kenene they wanted to be the one yani mbatagete naende bantu bandi baigweka nki kibare konyora ekero bakumekana ubuka batigari bono tigato tebe kene abango chikerekia kyabe kongwake buna nago teiba tata ete koiguna ndi mwana siasa ndogo kwana eba chete bakalayas no mwana siasa oyomo oyo oleko bakana bakarige ligumba ko obisi bakabe kumeye county kera babe kumeye county mbaso ete bakayigumba kenyumba enyumba yigo yarengo no maine bwa mangana njabwa ta amura bari go train yororo buna ba sara kumole akunyare rais bone ine kera to kwane kene kya mangana abantu aba egatuka ngwakano bare bono mbatagete ne stage ebaguturi nabachugwaka abantu kyo kuchugwaka abana nabo to dewezi pyo kwenda maminja y'umona siasa yobo ogwako stage teyeganiri kwenda kinyume n'umwana siasa yobo so bakachaka stage iri bakanyore problem iri ngomuntu naro ayogosugumu mbakenya sibare to mungao babeko chi stage diri cyari go chanda kitari gutaka gutenda bona bono chi 7 batenete otebekene chi stage chi cyaketiwe chikaruzuwa yani chikakeigwa I think abu secretary se kugokwana barate chi stage renga cyari ngina ndi cyaketi gumbaka irenga ngostorora bone kera bakora boigo tukanyora bona intugo ikatoliki enchera yamo yogotena boronge tuchake gukura ase ukurikia obane bwitu ntwarange ti media ntwabarangire timu atemete kuigwa mangana ayu lakini igatoka nande toko kaserwe ngoli mwali wentu akureta serikali nene na ende ntwali getamaruba mange bakali rubendi cherete richo no komanda serikali igatokonya baka igatakogera buno obisirie chiguni yasiegetwe Gwestoreka wasoko sego gochobis. Sune kantu arakero chi reflecta kete chia bulo senkara kim. Tukautsegi sana umwana boda kondo gochisuneka to iguno onyore birai. What happened? Amangana kama koranda gocheta. Biya moromoraria. Suneka chi bugora buguro chiachicha. Ekero to anyore tanga bantu baito baguru chi sub county baga kabosongo babwatu. Indene munga nkaikwarwa. Ngiwacha ko karabosongo ndeke muntu kurudi piki bosongo. So tokabato kuna kwebolinga abantu abakuru sub county kase nabakurusia ba customer bareta bosongo babosongo bakusia bato era liari ubona bo bonchereria so njemo nyane pasoro ninga kereta mo chairman abasisi ngamuboli tunoke yandira de town ya agante binga yaya nega sibali so ekabidi nje kwekangi mukebako nelingo gendo no mo chairman bakwatete nabantu bane so ekonaka nganya chibina bachikwatire chinyingi so ngatema guru quest bari lesipi byejo nkanyora nga tiniko nyara so ngoteba bare nga ekero montago jane ketamba ekerabu na gena nikerabu karabo jane kebali na njine kebali jane gar mobile be yam so nje kana nyora nga situation ire bosongo ya be out of hand inu mugaja gurumade ngatema ko shanera se text message se ngichale ko ba busy sana busy ria tuwaro jana time choko mugwandera so I went back yes Nigeria nga mobilize bamura kurumade suneka mondo ndo kuruta onne pipi ko cha suneka nera nyore bia rango ngambo yaba ko barako so rendu suneka to kasieka reflector ya burundu ataite parana ena ambe ya renge unique nki kiagara mwaka ni reflector ya burundu taka reflector ndonse reflector ya burundu ya renge unique asenge njo etarole town yore blue okay ko sub county eko baraisi kumanyikana na ay turi bwa town ay ko sub county so ko bwatu mbwangu nekero ko bwatu efaili yara ko banse ya 3000 ono toka chipo wani muga chakuli mondo to wote reflector ya blue ole suneka na ina mama chakalete wana kero bwatu reflector ya blue tangi wacha ko suneka ini asenge jumwato sikiri town into ka to ka mwato bwatu so to eresa ranga nga kuwacha suneka ba so ekero yekera ego na into to kasieka matre ndekero gocha to ko te yitabule so gwetabulira ina mbere to bate yegole Russia kwa Russia so at the end of the day to nyange sigana ya chire ombare moto kire boso aba boso ngona olwa jagere bodanga ngwitu ri sub county okay so reflect the yega sirai David Omonso ayibuno uri kwachara 2021 enga kiye chikura chiste chirenga chiroro katikati yo mucho bosongo akora mu bwata analysis na ndo tebya sobwa gale na chiste chechi na kyo bwa matubwa bwa beire kurumo mo service mbiamon stage ya karatu agenda obachori kuringana ne data tuko gose chisekretary che stage ya nempero cha se kyombekeria kenenete chikura chiarenge stage 75 bono ekero tuachorwa tuasoa omonyakero gona twara chia chenda chia chibisekanete ongya gokore binda tari gokora consultations
njarenge tochorwa abantu 10 nyotagete gokora egasi na babere goika twarenge ba intermarried tokora egasi as a team igo munyakero oyo na pass yes bono igaso tima itinga yage ndo isaransa orengere ringa bono nabwenerete kubwatani chi stage chinde achere dusi chiche na mberense ne biga gokora atari gokora gento tokuruka public participation kuru 75 irenga brand na kia bangete irenga go keni irenga cyari goika injire cyari kubwatani ritanga nipi obisi cheite chiari ngetara cha moja on your way to Jogo primary rituke rimeto chete togo service na njete kwero seria baraibaye abantu getabwate kero baguchiko discuss ya mangana ara muhimu into bando ko bamaite na batetesi ba boda boda igago toepa baenda bakora bakora oganigocha gutuitabi anda mte secretary ingwene teko ba company management tinga inkitua discuss eti for future reference bono rituke rimeto geto bisto kanyora list ya rosi guye stage 45 kuru 75 bono togo kumina 45 chinchiaba chinyinga chitigire isiko in fact yeri ogiri gachaka ekereri ogiri gachaka ko chikwanda obisi kwa nyore cha mania yamo yachire akagotugama okoiro ko muntu ko musasi mangagaki nganjire ningakana nyoe chibese nganjire stage ya netwewe roro moyo ekero ya yamo mwaroche chichoka chikabe kukere stage town echinde chibe kirex chinde na numugene tigotenena bono muchigotena asigete egento kerige karente riberera rinene mpake segi bono abono no bono bachikoria omuteneneri bono bwe kiombe kia busungu Fred Nunda okoba bono oyo bachorete buno mutetesi okwa basi ne timu yaye bono abasi ongere gukora kinyume na sheria ongire kuba myoki naibagochia bakaranga abatari bono toende turadiri noyo itogo totegero goturwanira bantu mochorete ekagera bana boda boda bono bakke bari baringe kunyanyaswa bakaenda kuri Fred Nunda so ekero bamu iko bono aigana onunda na pass bacha gosore bono na Nunda bono gosoera bono introduction ya bono ya soera ile bono bana boda boda bamumyokere ngawobe tokonye nunda naregetie kergo kyo bashaman ekero togwaka chikura tari ngororo neri mapema na temete na soete bune chiaman obisi ya karabie ka Denmark atirita nande chinguru chigati chikaira na Mike Mose karo mu chiaman Mike Mose bono nere dituka karaswa etauni kabano konyakura na rero noyo mambi noyo rero no na mambi noyo bakatuga chakora ya yotari twaka chikura na yo tokumanya nimo lakini bono tuwakire chikura nunda mbose mikyo babwate mbaka mukarate ga muri nunda egente getangani njeri tangani tindi getinunda abana boda boda bono tokora because power belongs to the people yes ba minyoki ubanyole tx chiabegiru nali bachikomurigia na ninde shuwa kulingana na sources of information nabwate nunda natemete gukwanira nyona basi bakomote ngaba murambara abachire kondera APC okay who is nunda onimo Fred Nunda ngobono Fred Nunda igakabegire stage ya Emma uno mwana boda boda ase welfare yes later gachaka be chairman ye stage ya stage ya Emma kwa brende na liacha na ndoga nyoba chairman bwa boda boda engaki omusike ongwa ya le gavana lakini kura nchichi tikote makoba bakapanga nebiro ga aspirants bali baringe kobori na libabe ko bizideni makimate ekero Mike Mose etamu ya yere takanga ko exit ko bistogende chikura na banalite tawu kawaida alibono Fred Nunda chibo board ya ringororo urukaro muturesa rase board mayaka na yare chairman akarabone serikali yangire chikura ya interfere mbata itiko to murembe bakanda bagaisaransa bakayiwana na igoto tebe na boda boda obura yobwa boda boda chikura taigono chacha kanga kiyongwae amana na rengo muchando nuro karo chagete no muchando yondo che baise gontegerera ntobwate solution nebito gete bisinini na solution yo muchando yo na benge mbare mereri ne baro na benge kokorogerwa mauga marurari echimboli yo wonyu lakini agere guchi chiarale kuruchi myoro na maiso lakini rende chiko bachendro mono kibikorora topa waga sukali rendo mene with time moyo bono ga wana boda boda ainoro bisia sabanta baikomi bachoretwe bona wana boda boda baharigire nunda ekerenga gyokori nunda ngere kibono
aiga bono ndonspi serikali ndonspi ni bwa opposition bono iko won nunda ni kana una opposition bono bara ne role very strong ne rora se opposition na ndende nga ne rora bakonye batirende eromo nyene tatete go interfere na leadership yoito na temeta go kwa ne romo chairman yoito ateme kobeka bamuraba boronge batinire shwa na njasinyete because nyoncho manyene kandu no ko be secretary na bonko be advisor yo mo chairman tokora maya lakini ekera tari gotegera nkiokora igogo sukomutige abona na bono kabwatse nunda bono nchomo nyene bono kera bana boda boda ba minyoka gari minyoreta ise time ya biteti nchebune secretary teme kuliyo morembe no morembe una kinkokoriye inche mundo tayore ne miyane tauni ibongo isaransa na una banga kirete bonspi ali bara opposition tu isaranse torigi na mike po solution so na temete to isaransa na Fredi Nunda to kakwana akangati ultimatum echitali ngano goraya tete yani eregenta tete to accept ya babandi ba kuminyokiwa to bakorere justice bo bonsi ekero na tema omochiama ni touch konyiwa ngacha ntu abwato mu murokoro ku ndie kidenisi advisor ya bas nere nkamutuma nyonera omonyena ndie kiyu taiseta mu korete nke umirete nyone Fredi Nunda agakwana nere Fredi Nunda nere media akamuteye byangere byaba muraba bakondi ndarachi ko babwatesi kora igana igo morembo toke I think ya pasi gatebetenga onye tutagete toronge tobere na Nunda muino tukirashani yani tumirane apasi atware timu yaye na nona atware timu yaye ndase Nunda onye tukumirana tukirashani yani tugwane ikakara yabeta buna Iraq na Iran engakia oyo Nunda ne team nona pasi ne team to wana boda boda gete baitirwe timu gete yanyo mwana boda gete obwato bwamata Nundo itirwe obwato bwamata na pasi itirwe bona buno yaso tubone kero onyendiri gaki onyendiri wisdom yari ke ko ba detected yaso mo chairman binto bya korekani tauni na ngo bikorekani nchena temeta ko be ambassador yo kuri yo morembe uisaransa na kero muntu kwenshuwa nga kibatagete yani ngekei mbakanga beke bikoro to byabo manyenga nchera kibataite to bakore nkiro cha banta batagete banta bono bato atore Nunda na pass abana boda boda mbataite muntu ko banyanyasa abana boda boda bataite muntu ko barwanira mbataite muntu ogachorwa orospol obisi ya police obisi iteyera nete ko bamuna police abamura bago tumusiko babwata chipigipigi batumba obisi ne fine wako bona abantu bakairana kuruma obisi nere yabaria asenyagetari gati ya aigakorera muga obisi nere yaba maiga gati maria obisi ye naki toga numero ikwarenga obisi ko mwa tukuna barai bali mwachore tu porta boda usana kuma obisi okay igono ntwabera daraja moja so yakanira rent karibu muti enyi siringi 10,000 na bunere kawaida daraja moja aro chibesa jimwa wakana ntike mwa kurusha ntwa bwate chi program chinyinge because in just a secretary litanganie na tete office ya ko ne budget and in that budget ngo twalere office haya kero to bwate budget ne chi proposal toro set chingia na ko to koira nyomo women rep proposal atanya chibes changa to irere gabana to revolving fund and ntwa tete to twale sako yule itabachi komyoki bo rosi lakini ende basi konye koli because mbabwata aiga simwe kwa mwato office mwa kana 10,000 yes obisi inki yabwate kero wa 10,000 na ninki kwa mwato na kiti kacho obisi 10,000 chibese che motara kuchibesa no women motara kuchibesa ne governor changa ne chibesa chinde kai mwali ko chibesa mwaka no obisi intwe twagachangire asaba raja ba 10 na batwaringe go ikabuno mutinyo ko era igonye nto bwati bese twali ginyo kero muntu siringi 500 mwaka no obisi twaka no mwale ko rusibese saba na boda boda nchebuna nali okwa na kitole daraja moja program tu abwatero tu atete konyanyasa mwana boda boda bosego sangire chibese ko wasi bari na bwate program gete strategic plan yane asemia keta totorobi singa itogo chikotoka whereby konyanyara osinyo proposal projection nyo ya 86M out of 20 po agiri toliginyo 2020 asaba na boda boda sta na 21 bali ba igete buna ba kichikura so nchena bwate program yane yoko make sure obisi
obisie togwetenenera naende twegendereri tutari koraya asiasi muntu ndi bwensi wangu kuburieke ayo kwabeta obisio yumono naende kwabire obisio yukurumwa gachoretu no muri ekero mwaru deraja mwachire obisio ngao ina kimwacha gwakana rent ya obisio ose mwato na serikali bone kero alima to obisia konga bono yakonga gwakana osengi yakonga bono yakomire bono gwakana twaro matukande naberandro diego cha twanyoru gwakana bono nabuntu aringe on off twara etana yao kore bintu biaye karigo tousisa twara imuka twasuka kugwabo so bono nyone reka ngobera because yonye twaringe bochanga twensi bone kero tugusuka babande saba twatanga ntubono nye toko changa obisi twakore bintu lakini twanyore mure bichore to bisyo ko bwane buse ko ni wororo eriogi obiste bwati order tokata bono ndo kunyara kuisaransa so bisyo bwate eriogi obisyo bwate burukano tokasuka bone kero yasinya tokacha tokate matore iskoga wani time tokarangiri wo mukutano tokaenda tokaisaransa ongo baranga umugavana ingarangiria abantu amonzi 17 arangiri tiabara ibonspi sa county chonspi komi tokaenda boye tokaisaransa tokadiscuss yetu tokakora batina manyete tauni ne bwato mocha mochando agatorangiri kando twabanyane agatokwanira agateo mochando mo bwate enda mulienjera mo kuisaransa moyokore nanda advice ya pasi akamata inganyomo muro Fred Munda enda mulienjera mo kwaniramo ni bwate program yo ko barosalie sako era beyemo na ndanyare ko bakonye mo kwanire sauti yemo akorwabu naria konsani echete korwa somo vice chairman kabana tugwati obisi yenjero ratokonye twarosirwe akanero kugo mu gukoito in fact yaro akabogorie simi akakero mo obisoye agatotora isinga Monday yendo bae obisi asiba bararo le maiga kabwa asiba kaberie aruno to akaberie kurukare bisieta uno cha kaberie ngaki ya maiki na maina so bono agatobi story twensi piam so bono kero ye kamande yeyu twabwene ta korangiri gutoisaranse itanganie kero moko ya obisi asama gacho ya serikali ya ite county go national government ngwa umuri amachiko yo gutumeka sayo so njena expected inga asaya totarachikobero e director ya administration enten abwene ta kwanda to isaransi amanyenga homenayo mbantu kingo chikobisi ese yiraba ngo ngoko bansarepo so ebimbi korekaneti bakanda tat Monday to chietu go isaransi bone kero to cha kwanda Tuesday Monday yobisi yana netukare ya abusirwe ebintu byabe krume ono tubone to kwanda buna chibetiri yani ntoliko bariko organized e protocol engia yoko ena nobisi so bono tokanyo ibimure bya yaringe utware binge no birobisi tokaisaranso mukutano tokarangiria abachairman tokaronchi obisi so ekaro twaronchi obisi omochando nando rio kagenderera pamura bako bwatu abande bagocha obisi buno matebunere kawaida abantu bechipigipigi abande nabagaka umuntu akolento mugako bwate chimbu cyo mubekanzo muite iboko abuna obisi bona ya boda so bona kare binde ibi bakorekana tokaranga tinta etinchi konyora chirana nande njetinko ganimi saranso obisi asumonta wako abantu babwata maruira mange mbali arakwagire kaku omonzo tako bansari po because he is the secretary yes ekero neboria maswali aya katebe gahari yendo chetolinete eye atitendi e captain yakonyegendi ngo tuomeriere gajero chegu nabo twasugete arabona tukabeka pai igonjere ndi abana bodaboda ngolo tobange gari baitwa ayeye bintu byari ngo bisi elio morali kaki eli etwarenge koyeroka chiana omuntu agoitwa omuntu agumbaka amache akomoku echona amagoko abantu bagokoriwe bintu bitayo omuntu agwakwe fine era abnomo yani okoranga abatari bono kanche gwake fine yo gotana che sticker ere sama o friendly kubwe yo mwana boda osembu ya no gwakwe ruko ni asama bosa traffic we apayo muchachi yako kotegera ama etera itsinyo echo musibwa ubwo omuntu ogokoira
agoite igoko agwake faini na ndako egesibo so ekaba yani ekaba ngatali obisi egetani egaki nyoe pamba 40 abako teba ngaba pamba 40 eba renge gai mumba ko mwana kodokoro ende kora ngabatali biyani mungira ababa 40 bara batali ko bwa mali. What do you think mangana alenga kolekana ngocha rasmule ngengana ngongo bwatika ngiya kana mangana alenga kolekana egente tangani muchionde bwenspi bamurambanya kubwekana muchi naroro mugurabu naro okuyubwango naro tali kuyubwango abana boda boda no bale kategoria yuko nale okoira enkakiko mukomote yege ntaiku nale otali koywa na naro bwato bororo yani takero kwa moirire bobe na bara koira neri bobe akini na bana lirigo so bono abanda bonsi pia keroro murayoro mungai nyota onikero bwate wisdom onye to konyara kubando aina bokora ne ibago kwanya kubaita so bono omochiamaniere na ba oranyora arike ko bomwango oborogwa ebwita bwango kwanyora muntu ndo rare ntu obisi estaili aba misi andro diskali na ba muraba boko estaili akorente bobisi empio liko monda akora time ara itanchoki bono kwanyora muntu akwara kishukuru bisiko na ade gwara kishu mpaka obisi na kiekora na tagetonye no kunyara twekibuna ebigambiro bigokora na gumukorwana n'omuntu rero mwende oyo gosa gwatwa bekerwe kashpiri ai time barake chitemba chiabo bituko bagocha korantu kotini mention nyeko okonyanywa abantaba yonu lyo gose tori araisiringa aningo sete tigandi giyo gwa matobuya no yo nagoserete onye ndio bisiye ngeke kwaba muraba itori bagerio omuntu gwatiru rero omuntu yasa yago chinare ko stage gete echiamani ya enero omuntu oyo nataetonye nuko nyara obukiwa ditukeki ekesikia ke okora kikero tegerewa bono rituko bagocha gocha kama ete no bisi agocha katia na bora nyore bayigwana niri no inoro morembe na ringi kogani before okumiro omuntu keri ngima onari omuntu abwato omuntu ground baburukane nere okoba mwarashi maybe barwane oyo mwiro bisi nande nero kumubwata nandaga ni kumukumira uyango omuntu na kwa justice ara kukumira buno muibi so inere challenge yenge ko tiganga turu ujumbe gango chanda sore mwatesia moneti mwendo cha bantu YouTube waganda tuko tuwatiga so bonge Samuel Matoke kiongozi nasikia sauti yangu na mnyonge ni wewe huyu DJ Mandizi ndani ya Penja asante sana Frederick Obare agote wanaga nitoko bwati asante sana ro ujumbe yao Benjamin our chairman we represented Samuel Matoka agote ukweli kabisa. Asante sana kutoka Bonchari Mete Frederick Obare anaigura mangana yu usisahau agenda Benjamin kiongozi boda power tima tena ngi agenda tena mangi kyo kirende ndochiko kwa na sengane yo viongozi wale represented takare asante sana Geoffrey Ashton from Bonchari to the world pongeze sana viongozi magato wote wote kiongozi abo kabisa Samuel Matoka wote bikundani Zabrone Nyandego nsemeli ya YouTube ngakote wa Ayora South Mogrango watching live Nkwaneli Yomonzo na Mathias Mwakwaniwe hizo features zote ni kama mnaongelea Benjamin Bonchari chairman asante sana thima I think mong ose inki Benjamin yako ko Bonchari hata naye Mungu kwa natinda manya Joseph Magoma Bonchari lock the kazi nzuri viongozi a question for leaders what do you have for us boda before election asante sana ngolo getora mwancho muligereria ayingati ya mabori ya ryo tochikulikana sema ya YouTube sema ya Facebook mwancho muligereria Nesemo SMS ninchigwetera wali wanu mwatumira mabori ino ase marogoba yabono adamona kiratoka ndrete gosanga mono no gwetera Ndizi TV obwansu obwomugusi Mathias yes umusa na boda nko abegeka kabona tukatwara abantu babere mbaka siasa gaswana no what do you think abana siasa bako bwata ni wana mangana yobo chorwa boda menye county kisi murare kwa bori swali rigija na ende mono nchendo tengo ino ro muchaka no bwechi segi chia boda ekara ngorigereria no ena bana siasa aba tali bonzi ba chireterimo mwana siasa na ro gutangana erobeka abantu takabe ke boda mufuko yonsi ekogere kro ka wasa ote muntu gogucha wasa ote ya bantu ngatinta itimu gete ne timu yene ro manyete mburanero jinkanya oroboke wone gocha isika yarigereri ningori oromo orachi kotebekene ya soime ya batebe umwe to mugambe abantu batakotageti pi
naba abambate tiko kororabi omayote bake so ono onyora to kwemborwa utamaitike ndo kwemborerwa lakini asinge jolba ikire gutangana ime bairwo oboke na kiekora batebete bone ndo kora gukiria bantaba to kwenda kire sub county be kubura yubo ngao igobona to gukwana ga leadership ya boda boda kisi county njira tare sub county chinyinge yes muna bone kora to Jumatano twarenge bogirango etago twakorete meeting ingi yana baraibororo ngonto ganda tuna kuriginjira abantu baitu turabe ko murembe abantu baitu boda boda be biashara bune binde igazo bwinga abantu baitu bachite bakaba affiliated mono na siasa na igatoko mwana siasa bago yogago koleta gisegi nendo gatabu materi yogori bitina ne bitina na hende na kweguna my brother te banga karo montago chane abegete yange mbali na abeke ya membali egara mokore kimubekane so tukanyore SMA ya mutu abeke ruchukuni chiko tuita nkioro cha kwara gokora bora yo kurigini ngora inki mokubunigwa okubunigu nkoriga mono siasa gekora cha sentu abarai ntu ababoda boda abarai abato boda boda ntu bwate chitama chugwetakira onye netakire wanjire kondangire kono ndangire ndisi anya orobo kimamboro igongo kani nganyare betata cha kwa mwanga bona ni njogo tomagendo muruani bona kingo chango cha iskanga ntuna abantu ba mweshimi wagete bona twairu chinguru kugutara iskana na bana boda boda muskuna ende korabe ka bana boda boda ranyora jichi amani jichi stage ege tokera ronke linga iko konyora ne kero gukwane stage wa de uma to mundo manyire no mugabana inyarebe ibono o appointiri naam ayori wakire chikura kwaba bosa uji gukwana wate guma tine to kana to chorete akinara umanyire no no mugabana so goika o akuborongo nyeto nyo gukwengerere gutoke stage pama ukana ngantonyora banda abatu aseria tukubanyora chi stage jigosie all right yeah nkajama ngana kuruera na timu nero yo sore timu nero ya gavana ono tigandara tebe kene ngosore kene takabeiro kera tuanyorete tuachagire kwemborwa ntuanyorete nga osoro ne chief whip tokarro maine na ningo ikale president yange ne president igere the commander of the armed forces so ekera ere commander tukanyora ngo muntu rato konye nkindiki ngo jo ikera gindiki tukanyora chief whip tuise komonyora ekene go ikekere kindiki nenda amotebi tari arebe gato atebeti no mweshimiwa momo monyonka umo senator tuamujire tokamotebi ko umisutora nonyorete ngakendo kubeke meeting yo gatebanga takonya kuita abantu ubono umane ba mangana so tukanyora ngakera twakwanira chief whip oikiria mangana aligoro tukanyora mangana goika support kuneri rube nkarangeria general secretary amone timu ya G7 na baraibande nkarangeria master akuma amona baraibande master akuma ino murai obogirango oibonero chikobera ningimete yane kera tuchikobori obo president obwa Kisii county so tukarangerania tugatebyo mo secretary yo Kisii town nga omaita mangana mange akuruseno seino no obondo ya bere center to goitu ikangori rube richere regional commander ama ene batu ali gitero bari gachera regional commander na boya nyare kaniterende chinguru chikamentu kurugoro ikagera amangana ichiguni chigazira Kisii town nemoro to gochigwa bono igalera bana boda boda Kisii town onye baturigerete batake goteba na bawo tebinga bono iga bako ya nembe refresh batebanga kongore sana as a national government as ogosieka chobisi chato chandete na industry. Do you think ogosieka chobisi chiriga alibo songo ngo ireto male mogatoke mye county ya Kisii mono kabisa 100% yeah bono boda boda ngai mogo operate umwataro to office ngo tara sorry kai ngai mogo operate office eno njazi kwa ngai momenyate bono kai mogo gamba korwa nchedingegenete kurukare obora itali office obora ine workshop anda ka ngo support ro siko office ya kana okwa ngo office nchomo nyene nyona seri rube paragraph yo mwerio neritaga nitiko yesha ko sidia bwata mangana marito I advise the government to grow start parallel office inda eroke ya renge parallel police post ya renge okore binto whereby omochairman ya Romo county commission aro mo judge are president are keregento nero bogoreti so bono kanyoranga the only way yo gokoro mochando ya bana boda boda bara aba lift igonko direct inter serikali keregento ntu abisetaro kabali kerari uko keregento ndali ko bisanda on speed karere sera wo mochando le town keregento kere paragraph and then kaba advice as the general secretary in charge because
chikule chiage tumaisomoro le serikali getulendete in fact nande nkanyora because ya reke tale 24 mutinyu 10 abona libaro nchie bi reflective bya puru na mabati ayu na nyira ne maiga incitement inja kole tuno mwana siasa ekero baro mukutano tale 24 mutinyu 10 2023 yes ne rusia mangana ye munu otebanga bono ururero muntu tayo so e tauni onye tabegetie reflective ya blue ne reflective alright bona bono okono chiko koro tuno mwana siasa gete mwana siasa oyo olenge ko ba host ya sebali ngo mukutano na ndoli tukuli mukutano oyo oligerio mwana siasa onyoere na abale nabo babwatia machaya you can't hold the meeting whereby engineer secretary in dichikeri ko nganchira ntome notices 7 days earlier nditome go chichi stage ko bateri ntokatware ntotwaro mukutano nechi agenda na chiechi bepange litukoyo mukutano etokemba bwate nawo aho nkitogo cha go discuss yes bakagenda bagakora mukutano we association baire tabana boda bonsi bibako bararasimisha abandi batabwati notice neri tukelyo mukutano bakamago somba chipigipigi bakachicho lyo ofisi yabo bakurasimisha abantu bande meeting abandi batabwati notice batamati bachokora tamanyetie ndo bawo chokora inje secretary ntamanyetie gento bawo chokora amachaya manene bono bamaye ko yiruke meeting yetabwati supporting minute ye secretary so ekero bakole bintebyo inje nkarane bintu bakole byabo bire fiction because abantu marange nkoranga 1+1 yabo ni 11 32 and na kiekora kero bakolera matemu ayumbanya gweta so ekero bakora umukutano uyu bakole meeting di max cyo mwana siasa uyu akirenta to muchano ki reflect chigotangurwa amabati ya ko bunanu kere kona cheboni ya bunangu kwana igandire nkobwa tinko enda bogere tinko enda nyoye ko chirutie yo mapena abo chiasumbi mari ya ko chi kwende mugumu nkoranga baise ko manyanga nje no mulikyo monene igo barangite because mba ko manyanga nje na renge kubwate sibamura bali alright so bono nimotara enda tambe inki yako garojo mwana siasa oyo aligete kote ya bantu babeke reflect ekare yegete ondo wese tobeke kare taso ataun bono asere ndatebe nashira peti akagwake nango narigetie enchera yoko make sure etauni bwate etware kara yaye kitutu cha sauti etware yaye kere sub county etware yaye for easy coordination on target kere ndo kebe channel because tali mwana siasa bwa bantu betauni yoka ono mwana siasa bwa bantu bo igabwe neta ko make sure abana baye 10 kero mwana umusone ile suti yayo nyagateta mumanye oyo mwana gete lakini na feireti oko bagasunire to mwana oyo mesuti na sikia algo no mwana ya mesuti ndatebe nga asere tinkomanya because yakaro bapanga timanyiti asere na manyiti kyarenge kinge kogera so ne suti nande bona so muchandoba esuti njaro kana ko banga ne kara ya simio ya siasa bono na bana boda bandi mbali batabeke kera associated na politics na sama chikaito we are not politically affiliated but rende nimbwato gosubole wo support mwana siasa gete okoba ne right yane aye no bwate igo olio go support onye tiniko mo support na democratic rights yana na njenko ichiao to sadiera yane isalie yao yes ngina ngoja sora nsemo ya soneka buno murai amangana to kwana akorekanje na no nyaro china no murai yore timate na asensemo ya inki kiagere toroche okuburukano ko komenta mono na ndira sikyo mwana siasa gete korengana ne nkwana yo umurikyo mona una na chigete ekara gete erokana katika busongo mbia mono nyanja nkagerete ebiasara bya boda these are private entity nekero bire private yani ngamuntu tayo cha ko dictate na paragento gete ko sokara gete emechande ya ja reflecte egere sako yara kalwanchu ku yetown esa ke ndora nge irio ku sub county to karuchi besa to atetunga bogol siringi 500 esa ko nere bochaka o etero mwana siasa oyi 500 ne jago tu atetunga ne chiwo go deposit na registration egere esa ke chake anga bantu balenga mwarenge aba mo ke buki 500 para mna kurubonchari na batu arenge abantu close to 200 ke karato chaka personally award yana na bata abantu 80
abona abantu boko chaka singe njuma eta barundi baitu bagite bakoba mangana go ndiri ne chibesa yes e problem ya chaka koba chibesa chimwaro singe 500 mwarwete ntwarwete tokatonge chi registration 500 kwale kopitire gwaso isake yo saso aso wancha kwao no ko yali kopitire likuwa lengo all right etwarangire tuko tokatonge sako ngo chake isake ne ku unite murundia tokarere tokairu jumba sabantu baitu tokabaeresa bari bare kuitaba baganja oyo chake sake ningo umuntu jagetie sako numugabo na simba naro jagetie sako agateba ngene renjera aranyara gotokonya gwetere sako ta konyara gotokonya twensi penya ntoko so sako mukaburi kumoja na 500 mukaburi kutoja na 500 tokasoa stadium mugabo na gacha gatu address tokasangeli chibesa chiri mugabo na era kamente chiae chiarenge 3 million chiri internet uchugore yas egatoro bisheki shukura sabantu nga yasi abano ko ora otagete tokwe abantu bakaba ko object ngane yasi agacho igo mugavana igata taba gore yasi bona bona that was the initial agreement ngane yasi ari kugorwa so ekara yasi nya agachirwa asa agachibeka sesa sako karo to kolonji ali agatebe president to million 2 so plus jirito to gatwara around 7 million on that material day yes so one problem ya chekero to tege to kumanya barai ba ko rachi besi chito marabi asinge jibon ndate chibesa ande ma tema chiko yesako oika members ba isaranze bachora bantu ba ko rai saka sege pindikete oyo mora ko chibesa chimyata ningo kai mora ko chiro kocho etwa ya account gosno monto le ko no ekero to ali stadium mwabo bisamba jite bebengi KCB karwacha bagatoere saba tenge karoto kuru chibesa eji ngonyora to notification ya siji simi cheto yes ngakero mundaro chigoro account ire personal lakini ruidini sako yes so chiba chito karuwetera baseka daliba tuwe sub county karo chia sangeri record chikana nwali kosibo mogavana chiba chito chikabe kwa mochi katanga 7 million chabe yes so omuntu gwebengi akaewa 7 million akaewa lenda kata ungaga na chiko koraki achiko deposit yes asiki ganchi kigisa so karo twa tole mari ba dokungwa kusana ko kachako abara imbara biase sake yetu arule chibesa abara imbara biase to boga ngo ai gabone mwaru chibesa mutara manyabarai ono ire jesu into arule so tutara jaka go save kara tutenga abara imbara bi so problem ka walende to ko ewe direct funga abasi bika mo chama ngwe sake omo ngwara le ko bochare ko Charles o kabe secretary bas bono to ko boli ngo bagre chikura asenge njo tumanye teta biyabana tumata barundi beji bintumanye ni kero monte tabia na bamba tu asali kura sto kuru sub county anda ga tu irubo regwe sa kuru sub county to akorre to asali so kar to chiko boli ngaki to bogane chikura to ale bachora ekabe problem to kanyara to ko kompere nga lazimo yabe chairman ka baro manyana ga tena ga tebanga tigaji sigi chaki olera abasi na atabe chairman yesako abasi tingu motiga oika moga sana nyineka ne county lakini asabona na chairman so ay pero moga bana manyana kwante ko to karage dengue ba basis anda kana se to ko busura to ta jigo nyara ko kasa to ka pull back so mangane saka ka koraki akarosa ige saka ri moga bana ro stadium na wekwete ko teyo na bera ireo teyo chibasa 7 million nchi abege tuo kajiba se ichire bon no 7 million nchi jaja go chekaro arora sub county o kongusana na kwa bere mono akaira na bona akalonchi ye ya municipality yoka na wajiri flag da chijire de jabul ball 2023 yes ya kolonchi nande ya kabere bona akalonchi entangani eri ya WhatsApp account chonsi ya kara tichete ko gendra nanda ga akalonchi ya municipality yoka bon yes creating same problem wishing inga oli bangete nanda abe chairman yororo all right so problem kababu bona bantu bakana ya yanto konyara ko gendra na sake so tiga gari tinga no ne ya lonje die town nero asenge joge to gari ke gendra abantu okora begete bakarasa bagateba ya ndibo uri aneneri cyo njire mo 500 umure yakaruense gavana akaruchi besa chikaba 7 million chibase kaichiacha ekrabone sake tagendra chibase cha etu atatunga cha migro account so later on into pata notification cha ite jisi njeto chiko tadenga ya deposit the 500 kwa gwete ya ikire 200 ya zero registration yani njire ndo mchango oikire your share capital is 300 so the 200 ya zero registration 300 na share capital wono yani kumchai go save tuchake go save so na into kata bantu kunyara go save asenge ncho abara ya baba chiko torendera chibesa itoba manyeti okay ntoba choreti asenge jabon manyete karo ikira mangane chibesa ngo badore bere kya
twaetera magana makumsa na gisago to kuri sub county kuna je personal rasa nguru bonchai nto wate sago yarenge very powerful yes umu women regolengo by then meri sari utara yes na to chibesa na bana siasa bale bakatubegera chibesa ungwaya katwa chibesa abara bali bali kora sago baigete bakarangira ne bagata bono ga to kora chipikipiki toli kaba mura chichago generate chibesa chipikipiki re karaba kora besa ya soete sago rane siri ira chipikipiki ngaba kora te boncha chipikipiki arenge 4 bakabagana bari the signatories yes bakaira yene so magayoko re chibasiri chiachangiru yes oh no takara to gochiko tamagoringoli bitabu tokanyana bitabu biba bisire no ara kwa sikora tiki nchio bakelo ni chibesa bakwende bengi baru suna chisigina doli bacha belo no aira 100 so to cha to bakato karot dinwe sanjikora tiki nchio to ko boli ngaijire ngaya to gorte chipiki ngecho epiki bina malita mara gore ande litalia sako goseri monto person ngaya ai to atumika malita ito kora chibi ni sako goseri che so we want to have experience yes na mangane chibesa oikiraboni ga chibesa rimwe aruete na kibono momo korabuna abana boda boda ikaro 7 million mata sene 7 million yechi kaibono chiachia mata ndanyara ichibu kai David Monzo kai 7 million chiachia yakaro mu aruete chibesa chikawa 7 million mukate mutiko bikore sako sake ndo anya kunyigwa kai chibesa chia 7 million nimbwa to kwegena onyendire bintu bigoko tauni ito na machiko ango tauni ito tuachira tambe yes lakini as far as to kweba chekene twanya kugwatie bisunteime na gotura atigare tole bisunteime yento nkiyo gegosinya ekero ebi bintu bikobe kunse boronge nuigwe toyo minto tabirenga onyendiri wetera na machiko a cooperatives ande na cheta kaba update dia kero musike mati ani former CS interior lili twa minyoga tiku boda ke kaba bono kuikatobe regulations we hapa bono oro boda sakos tokate to chi update o cha transport chikaba bono anda transport ama chikamanya we hapa serikali etaitenga kero mogendi bwe pigipigi how pareti anda esako getabu ate trust so tedi rasima na tuens pinto be sake yemo county ngima because esake ye kero mororo monte kera kolikiwa nko na nari details chiae email address ye namba ye pigipigi license yonye kere file ne insurance o monto ya ise ko kole mistake because ya roli ye sako nebwate honorary secretary secretary ye sako egasi yaye no ko make sure mbabwata abantu bali tokoroka route management team route management team eye because esako route inko ebumore na NTSA esako route karo mwa iru na NTSA na inu motware esako route management team team eye na ere ensure tuwo mo secretary bwe sakeye kero monto day in day out omuntu yo nare road what yani amachikari ya trafiki unalichikorire na bwateti omuntu oyo maise gokore mistake ase sako ne bakakara nyamarambe akore mistake notice ekere trafficking epigipigi geteranda sako gete nero yakore mistake une pigipigi eri abange banche takore gento tama twensi pieto bwenete license eri ya ito to operate verified na NTSA once ya verified it means all bodas bari under 30 sako mbaba sako toke para ebaga niri ba bwata chipigi chonsi piba chire inspection bali yeri yakorete mistake ebe plot into book so that emo chando liba bwate akore inspection bonsi piba mai ko ne liba license na ba toke para so na kiye kora tu atakirete nga tagi moto be keke tonge kemo tu anchire nyo echi stage abantu lichike ligoteba abakepi korosi sako na abante myeyemo abantu mbali chi stage wetani emi stage ke bwata abantu 300 tebe tira rosi sako ye utikete so wetere gente kina kitu atete because ye stage ne mbamanya ine omuntu na maitenga oyo maties no muntu itotole nerega ni mwachiri buko mieroni na hakoirani lakini bono omuntu eragani atobeke getonke kemwe county ngima na abande mbali tole bono nanja so much informed na mangana yesako because since 2018 mute secretary sako gete and their operation despite siasa bana boda gete bago chabarenta atintunto gendrete because yesako you only deal with the members by Colchester na ande by bago safe very active okay libo riane milioni 7 kaijire one ncheki sheria that sako tincho ineti na and I cannot be able to answer because
narenge koba esako kinde nande kibwate esake korukukise suko border transport sako ichikondiri wancherobe esako ere mota ni one sako ebwate same bonding because ni ya boda boda baroseti na inche yetobwate ni ya boda boda so bono the 7 million echiparwete na bantu bandi ichikeri gotanga members bali barase esake na bugo kababwate right yoko konfinie meeting onye executive bali barase esake bali korangerie meeting baresere amaswali ayabo members babwate chingu chyokulikera director go say commissioner ya cooperatives edirube adimandi a meeting abanta abaje baresere uchibesi yabo nchire safe na ndeki babwenerete gokora mwanja singana ngo chasore ndo kwakira segeka tima tena sokulikeri kwao esako nje gulitwe lakini ejute ngwasote sako tuzakaro umuralia nje tinzo eti sako eko era by that time chena manyire buno muntu tali kwanda ne chiachenda che timu yende bona na ende nje ninde se sako yeko kukise suko border transport sako nende sako yegendereti go deal na members baye biya so nale go sona ende sakende egento nale go kwanira umuralia kende ntaite kwira na maigake asense mu reflector chiria reflector chiria umuralia narra abande baito timete batamaiti go se bataka kwira na maigake reflector rigo yarengi go chaka bone bono riria ukubara chiba ubegetega okoriya choka okona gochimangange yene yemo ibere eyo taramanga go toraje bara so aligo yegete singinja bantu baito bachagete kobetererwa by force by fire ninginyorete agotebanga muntu ndebo NCP otari bwati reflector blue tata chararia etown which means yogo iko reflector yo obe komanya gutachetown naro cyo muntu bona bamuro bari abanago tebi basogete isika chi reflector ababwateiga igago tebinga toyo gutachetown shauri yako njeni bwate reflector anga chiri busatu ni indigerere timbako mwana boda bodo yo mekara obwate ngatego gutachetown ugo toma 3000 guchia saba bali guchitalia so birine biashara byarenge byare ko konya supporters bali ba support ti mwana siasa gete barenga sare bono go barenge na barbate tukuna ino simo kuragira korwa niga wetera sabanta aba mubaure chibesa nenje kuru muina ngora mwambe kire byana abamentaki chibesa igege ndukirikya rosetigu oja goita kyarenga abantu na nuna twikero goita abantu naranga abantu mbaraika nare goteba baengora singinjwa umiete babwate mechande menge oyo minto naroro koru kwa veni oyo osambere tweche nyomba chikarara nsepi I think mwaroje mumuro naroro tokoroka oyo Denmark muinalia akoro kwa Sylvester Achuka erega abutore tupienda amara gaiteka tari usapoti nseme yende abutore tuenda pia mara gaiteka nyasa kamokonya ni umuntu ngo kwaro wena bono ari ngene gotemara kanya gusukumo bimabwaye abantu bande mbara ba umise twe odeni kyogachi ere na umise twe abantu mbaite twe na bana mba no mwana naro uri gochuma choge moinonero itetu aria ase supermarket yari taskis kurmata nera na kwete abantu bali bakwete pole bali bagusireti abamwabo na bali banyorete chishida ase nje sese ya boda boda ya siasa yonje iteta abantu roje nonye nije yetanya sawo ndogete angabone gakero kenda nyina bari kunganja nkondo kabarenga abana igo asobwenge siasa eri ro konyora yale tiruna bana siasa na into bana boda boda na into tukama ko sosa bana siasa asingi njogo icho rijinda jito omwana siasa ko elibu kwachi wakoyo minomoro kinege ndugiteke pesana tiganso muchumbe gai bire biganta ko minyoka asante sana muchokoro onyariana goteba those are the leaders, others are sabotage others are sabotage. The only president who was elected in Kisii County Sigisore and Eric from Bonchari who stood firm with riders. I salute them, asante sana. Nathan Marube watching from Suneka, ongera kiongozi wetu Benjamin, asante sana. Zabron Palma Okoza from Ayora South Mugrango, gotia David Omonso na Mathias Mwakwani watching live from Ayora South Mugrango. Mwakwani wa John Kebati agoteba nage ndreta from manager na ganrete kubwatia umurobiri ndi ZTV. Ben Andrew watching live from Nairobi abongati antobanga toboti monchumuligereja agato kwa na mangego ryo brae nobo koderi bolia abwa boda boda pono obo choli muri bosi omutinyo komia singa chinsa ne biro bigandete komnyoka mate singa ngo ja sole yes abanta aberono nkayibale oyo na bas oyo nunda
nunda asinge ncharo lekanete ogoji kuegerera omwana boda boda mono na gocha ne chinguru jire chigoro mununda bono yabona to kwana abekire ntware echera asinge nchorende naro lekanete na mangana ya siasa rende buna yigete so ekaragwa tukirira sinini gange shidanko bere banya go torigo support timu ina boko bekeru na ngende yonsbi na ina boko so aigo so wengen una no ale ese erumand agendrete kupati keskia yekina nto kingiria mona singincho ngesa te kurigererwa amona babande gwateba apasi bonega korubuna banyorete serikali enene yatenere bokongu Kizi County mewakaria mahame bali gotoka na ni bali korolekana na kiri na batenga bana pota bono iga bagote banga bakweyana emberengia ene kera abantu bajite kwana ngambate to kolio bachori batebete mwali korati gatora gagitora gwena maute to itetu batrende obachori borobo ngo bangu bole all right na ende kwenda tole ngwakitore chikura obo chikura chikwa kwechire echa Kizi County echa Kizi Town amo ne sub county chinde chitarakora yeah narote bana abantu bachoretu Kizi County gisore na Eric na maene umonzo ndatebe buna gisoro yu nere tigamwa kire saruti gisoro nga kiyongwa yes nere that man had wisdom omungwano yekera kaibure riberera ngweke yarenge na guchiere ofesi reality mpaka ririmo ko muchingirira akaremereire twa muchingirira lakini twafikiana despite rende na nyoe barabungwe babaringe ntogenda obochori bantu bange bali kugani ba kero bachori gwe myaka etateke yaro yerire nande twagenda obochori akuna ande no eri ogiri gokora kikigo chakira so gisore was the first president ya Kisi nere bono suka teni bono chare diokora na igumo tena gisore ga etu ga sie county kagarenda mangana ga jagoke nande mbuya kwanyorire chance ngakie yaboni gonya gosomete mboro mwana ga gosoma nande nyonje okogoke kero kwanyorire mirimo na bande banyoreri bagiri yawo nyana baro bagusukire njereyo ebe biya wana boda boda na kibono mole kwikira boni ke me county ya Kisi kumaga ya mwana akwira nasi inchenda tebenga wana boda boda mbiya bale andi na bale no mogoko asinginjo etaoni ekarogo so andi kwa move free kwa kole biashara ya goteri ko interfere no ndebwensi oina mogoko so ngagirite ngara bumba gogete gwetera ngina na maya kana ande kuna na ate bakare e problem emano yeji se yeji one omondo urujare tabo ate wisdom yani ngero ngero mondo ko ganda kwali otama ko getumeka lakini mwa ikimwa amacholeta iko mwa mwegenete no okay na boko iko lakini karo kwa hiyo bado bantu banyora ngo wisdom itakora tiki hiyo sababu ata ole president nkagirete na ole symbol of unity yani oko make sure nga unity ere asikiro muteka unkingima naam lakini bono Jared era manyitenge gento umugaba na gukwana na kikere right kede yos bigaba na kwana tari ku question kusama tenga ya mugambi kekerega erekeria kwana kya ko implement number 2 abanda abakugura ata banga ya cartels ngikiaga na baro cartels one nkagerete Mr. Nyanja na onyene tundu bali to ko gando chorwa chia muri tundu bali nyatuli go supply ja tundu bali kusuri muri mgwecha naam to ko bana no chairman we school when you get mwana school it's very rare yes yeah. So one of these people mo dona jare tari ko rupigi ngakia ko manyime jando to wetera ta ko manya jare dia bwate hotel ke umbu so kana ngera ale chairman ichi hotel owners yes yes omo ndonde buna bono ko gonjari kwa ndere bonjare senkuru abanta babajite bakebange county ya nere secretary e county nere chairman bonjari yes ntabe kwa ngoze ko bonjari ndakete ko nyara justice ase county level naam na kijasi yanera pesa bude ase nginjo no ndiruka ko sabu mundiru utumara no secretary oitu atana ko sub county number 2 these people bari ko ndipigi na bantu bawate biashara byabo umuntu yo ma akari ose ne chiba sako ni bosonga so tukanyora ngime chande ye karato wote makona goje boli eba kwera na park bata bangu mugambia abantu bali mbako takereti maya bali bako kurwani
Number 2 kwanyoranga muntu tokoroka nge president oimokire implement rich kolita yo nona se manyo ye county yo bateba ngabarundi bagenda para kusangelia ba and these people qualified do matter ba kwando public karo kuma tume para ngagendo sangelia ba number 2 ararwani we para ichi ko kiriko baka kara kurwani asemi jo na bataka tanga anda obstruct ye para ya kurwani. All right. So eji challenge jito wetera kanya ndre president ya watu kusida mukanga mijane te kiriko para kiriko bo okay ntuke korte mijano nande mono yende akaro mwana siasa kuna bano tikangiri exam kyo mugabana abantu bonse nabao ebo gochorte ebeta gochorte ayine gabana ya Kisii County abantu bonse be gwanda ka baba akaro ko kuna bano example ongwae kara ko bogambi bwae kali mona ari kurangira abantu bwae kera ongwae onyo bwate function bonchari ali akwa Kisii ni bonchari obatebera rona ndabo ntakete monko abe no ngochia matanga kusana ogo ikali obatebya yango bagorande lunch nonyene ya 50,000 lo itanga sagara otiga mama ko mwatikana one tafauti ya beire whereby gavana ochorra abantu gitenga na whereby so ababati gara ngagiro jibata rete siya sobra yoba bora bora nduka ito balide so kagirte nge imoro na ire go changeli debigo na kabaiga kana ngo mugabana abikita abantu abamo bonsi bakwanire sauti ye igo asa no mugabana ko mocha sama ngana kanda yes piwali ngagirte Messi ye kura so mugabana ngana yo mori monster cho kana David ngana yo mori birute bya chire ndate benyo inje gentongo saba umuga ko nyumira abakungu batatu abakungu aba bonsi batatu ba yobole mu bonsi bigore ngaine na yabana aba batache goita mugusiara batebanyi kiona keoita ndochenga gabana tigamanye na rumugaka nekera rumugaka twins pina abana bae nekia eke kumuita oikana intutoganye togani equal shares na abana boda boda igegente getangani mistake njabete agotegerera enseme yemo bamura bandi bae tariko koraki tariko bategera no nyendi yako bategera na kimechande yonse pinango yako leki yerire negento kende ngwakire serikali yaitumbia mono naam boniga I'm proud we have the best county commissioner. Yes. Okay. Esababu ekorango kwanira omuchango yali okwanira abamura baito bechi pigipigi mbarekana bakaba gutumikwa kubwate bango kusangiririe bango babeka chingorie para omuntu oyo kwanyoro omuntu gwepigipigi ise gocha ne speed maybe abwate emergency anyore ngorie ria guturungana bakwe so abamura barenta nyori oroche mepaka se inchire tia bago chituransmara chinyama yabo segapiti nande serikali interfini koresto omorembe ekeraba muraba ba kachifa inyaba mansa chira kunomo internem yo sangeli chistika same case ekero chiagenderera despite inje kwa bakuri nkoli kama rube to the relevant authorities osisi mechande yagenderete nande se yende jaruanete muisonde keumbu whereby omora yoyo mogakari gweta ori omochando nkobore kara ya tigari gasia bichoria ngori eria kose omorembe no toke chukonyori ara isiese gina berare bakaimoka bakabwate pigipiae akamubwata igo bono nere ino enjere ya muyogo silent worker go fight for the rights of your people. All right. So bono emechande yonspi I'm very happy we have the best county commissioner. Yani ni mtu mwenye ataki kusikiza maneno ya siasa yeye amekuja kufanya nini kazi achakuja hapa eti kwamba wewe hata kama you are powerful mwana siasa fulani yeye anafanyia haki kwa saizi hapa Kisii town tulikuwa na askari mmoja hapo in the rank of the OCPD huyo alikuwa na liars na siasa alichangia hii vita yote ya boda boda yani vitu yenye OCS alikuwa anataka kufanya kazi unapata OCPD anaingilia ingawa hiyo OCPD alitoka hapa so mwenye ako hapa at least tuko na sasa OCPD yani OCS mwenye ako Kisii Central mwenye ako Nyanchwa polisi au wote saisi kazi wanafanya ni nzuri ukienda OCPD kazi nzuri police commander kazi nzuri county commissioner good job so I'm very thankful thanks for the government you've tried to restore peace. All right, asante sana mwanchumulugire bono ndo chibiro byachire Matthias your last word to gukora cyane cyache. Yes, entaite gukora ikingo tabari tangani
mbia mono DCTV nandi gendera gotokonya amang'ana y'abantu bayamanye namba ibere igongoteba ng'onye ndiye nyarikana mugabano ito umaite no mugabano ito bono iga nogenda ndonzi piko ikoborugo mugabano ningo igakoro Paul Simbarati ali wanja atigane no kubika abamuraba baito ba boda boda usangirire bango kobera jiparia igeko gerekera babwatire pikipiki yo muntu bamoja ni bakengane nero bakungena nego bakujira gusine county kwanyore pikipiki ya jire buna bonero togenda tekurigia tutaranyora yo murayo yomo kuruka umbu ntogenda tekuyirigi nduma yatiko sineje toke nenda abantu aba baito bono bawo babeka baro chikanga rukoti aba bakoro kungana bo abantu baito ba boda boda abo trusted bono tukumetio nye county ya Misiri abantu boko gosa abantu boko bwata boko bosangirire bango ba komenta bali ka abantu tumanye balikirwe ujumbende nasa abantu anyo kurundi pikipiki injo obori oborai wa boda boda lakini munabona abange bako toita igorari bakoro kwa barai muno yo muyo nendo gusegeta gisegizana jikurwana igare ex police forest police officer tigaende aligi gasia sangao aru boda boda tikero komora yo boda boda amona abande na barabo barabarai barabari mibechi chae lakini bacha kobera boda boda baru ororo ikintu kende kyo mwelio boda boda itontu ne biashara tima iti county ya stogoja to merana gotu arure bango nani ngaiba no togoja to merana ya karantu ne bango tokorwa ebintu bindi batotike toriki chibesa so molembe tigobe na ende asichikura togoja gwaka totete waka chikura chyo bwasyo kuchita kwingirwa n'abana siasa abana siasa mbiya mono lakini nto banjite lakini totige na intu ya mwere endo kyo mwari muraria nkelinga nonyene chi promotion ye chitoko bakorera ko nyabegete reflector yo mwana siasa gete ebine biashara umaite lakini ntu toko beke reflector for free to batangaza kwa kuchinungu bosa onye ndi abantu baito wa boda boda banja to cheamo to ari cross chibes chinge cross abana siasa aba na kitware uchirosi mwana siasa go chote abanta te mubeke reflector ane 1 week to motebi chiri reflector yamo shilingi 1000 kujebeke weekend ma chibese chitiko to cash chisako ntobwate beka sako gete members intomanye tinga ko chibese uchaso ile sako niche ito to ko beka na rito ko mwana siasa onde nero taite beko to akode ko baro akyayo kumutangaza no yonde ne araje na etande ya so biamono sante sana mo chumuligire mono goikiraga no to goikira omwali bo murubese tukulia lero nabo igoro murubire nebo mwelio ane mono ase kyombo gya siasa osio muteye mo bosio mo chumuligireria nto chikoba mo na inwe ko bwatekana andake to chikonyora nonyore obosio bogeni kigima ase kyombo gya siasa ojakira jumamosi o chumuligireria kolengana nimero video asengencho yumutumo komoke korenda semero bento betoko merana korenda sensemeria ye kombugia siasa oyo no rumoro bile no bomwelio korena nentumira nenga kende yonde go sangamo naye abantu bwatera na sobwamo ona kuno moro bile yo no chikobo muya nabo igo moro bile ntonyero konyasira asinchira chonsi asingencho yokondo mutumo komoke korwa somoro bile bwekombo o moro bile ro no boko gendera korende bono asikie gocha ndotwale asaigo bono omo genyo mungao nabo igo rumoraria bunenchire yemo yokone kuno monchu muligiria nkonyo rumoro bile yo asinchire bwene te bono toro bile bya genda gotengere kimbu kirenga kikira chinga kinga kende nainde ntomera na somoro bile bwekombo korende oyo no rumoro rumolio ane mono ase ebire bigambye mona sogo cyaro gotengera ndizi TV mu nchumuligireria leterana nche guno butambe nkoro kwa Vincent Nyancha ane mono kone kina onse okole kanara century ya bana boda boda barai mbye mona sogo nyaro kwenye chino na wikaga igame ya ndizi TV to batrana ko sense mene kone kichibi chama na muliga ko kwa Petronira Mokeira leterana nche Vincent Nyancha ya anke yo bituma kiri etura basi murugole jirusha kinse mekere ya system kai kinsenye baikanseye mo ozechinsesa ngere tukobya bye bye.